Preparado na ang Commission on Elections o COMELEC sa Bicol sa papadangadang na barangay asin sangguniang kabataan election sa maabot na Oktubre 30. Ini ang naging asigurasyon ni COMELEC Regional Director Attorney Maria Juana Balesa. Sigun sa iya, nagkaigwa na sindaning assessment sa enterong eskwelahan sa reyon na gagamiton sa maabot na pirilian, partikularmente sa mga eskwelahan sa probinsya ng Albay na padagos na naapiktaran kang pag-alboruto kang bulkan mayon. Paglalatag niya, in kaso magpadagos pa sundo sa Oktubre ang pag-alboruto kang bulkan, may mga contingency plan na sindang pigpreparar para masyerto na magiging matarayong po ang papaabot na pirilian sa probinsya. Kabali na nga nidigdi ang pagkakaigwa ng alternatibong voting centers para sa mga apektadong eskwelahan. Wrapping up, kumbaga, may mga delivery na tayo ng ballot boxes, then nag-training na tayo ng mga tao natin. Ngayon is na-certify na natin yung mga listahan ng mga botante natin. And nagkipag-coordinate na din tayo sa DepEd ng mga teachers na magsiserve. So we were able to identify, pina-finalize na lang natin ang list na yon kasi hanggang September 2 pa naman yon. Then we are also preparing for the filing of the COC which will be on August 28. Sa Banwaan kan Kamalig, kabali sa potential o proposed voting centers, ang Taladong Interior School, Kutmun National High School, asin ang Barrio National High School. Sa Daraga, iyo ang Malubago Elementary School sa Anislag Relocation Site Phase 3, Budyao Elementary School sa Anislag Relocation Site Phase 1, Anislag Elementary School, asin Gabawan Elementary School. Sa Ginubatan, posible man na maging alternatibong voting center ang Marshal Ranyola Memorial School. Sa Malilipot, posibleng gamiton man ang San Jose Elementary School, Malilipot Central School, San Jose National High School. Mantang sa syudad ng Tabaco, target man na gamiton bilang alternatibong voting centers ang San Antonio Elementary School, asin Tabiguan Elementary School. Sigun kay Balesa, ang voting centers na pigagamit na bilang evacuation centers ang dai na pwede pang gamiton sa eleksyon. Nag-identify na kami ng mga eskwelahan na malapit sa evacuation center ng mga botante na bumoboto doon sa permanent danger zone para kung ito yung evacuation center mo at kung yung evacuation center is meron namang available na mga rooms, doon na sila boboto para hindi na sila aalis pa. Sa datos kang nasabing opisina, total na 26,767 individual na nasa laog kang 6 km permanent danger zone gikan sa mga Banwaan kan Kamalig, Banwaan kan Daraga, Ginubatan, Malilipot asin syudad ning Tabaco ang naitala nindang bilang kan mga apektadong botante sa pag-alboruto kan bulkan mayon. 15,552 naman ang apektadong botante gikan sa mga Banwaan kan Ginubatan, Santo Domingo, Ligao City asin Tabaco City na nasa laog kang 7 km extended danger zone. Mantang 9,688 botante naman ang apektado na nasa laog kang 8 km extended danger zone. Pilot test ng mock voting, ng mall voting. So magkakaroon tayo ng mock election also sa August 19. Then ongoing ang voter education namin sa mga barangay kasi para educate namin yung mga tatakbo. Yung mga tatakbo sa barangay election para pagdating sa opisina namin is alam na nilang, dala nilang mga na fill up na nila yung application forms, ano yung mga responsibilities nila. Sa ngunyan, padagos man dagiraray ang saindang paghanda asin koordinasyon sa mga ahensyas de gobyerno na may dakulang parte sa maabot na BSK election. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.